ngoaka ande ense, tiri goaka nse. Ekero rinde nkorara, ogotera nkore gokorokwa Nimempata Yesu by Ambassadors Choir korwa Rwanda. Narwo? Eh, ekero ogochi korara ogechirie, igo ogotera, gwategerera, kwabwena. Igo ninyanche chikwaya naende nimbachike. Ase inche twaye goeta, otwabwate totige sadaka. Rituko rinde tochike buya, sawa? Eh? Bae 30,000 eh? Amen. Amen. Asante. Mbuya mono.